Herkes almaya çalışıyorum da çok gelişmedi. Çok geriden almak lazım. Ben çektim bile çıkmak istedim. Çekiyorum, çekiyorum. Sayın, dikkat, sayın köylülerim. Burada bir teklifte bulundular arkadaşlar. Yalnız yaşlılar söylemek istemiyorum ama hocam Karaptulların yaşlı insanlarımızı böyle bir alalım, bir resim yapalım. Herkes görsün onları da. Gençlerin arasında pek seçilmeyenler. Onları ayrıyetten çekin. Fezile nasıl? Yaşlıları. Sayın Muhtar, Zernova Muhtarı. Tamam, hepsi sizden çok teşekkür. Bir dakika. Bekleyin biraz. Rekim bir saniye. Hadice çıkalım. Sayın Çelik Adı Muhtarı, sözü sana veriyorum. Kalmayı düşünmüyordum ama ta Bulgaristan'da duydum ki Kara Abdullahlılar toplanıyormuş. Ben de arkadaşımı yalnız bırakmayayım diye, sizleri de göreyim diye kalktım da Bulgaristan'dan geldim. Çok çok özlemiş selamlar getirdik size tüm Tervel bölgesinin insanlarından. Eğlenceli bir gün diliyorum. Çok sağ olasın abla. Şimdi şimdi davet ediyorum. Çelik Adı Dernek Başkanı Bilgin İnceoğlu. İki söz de senden alayım Bilgin abi ya. Öncelikle bu davetinizden dolayı teşekkür ederim. Beni 4. Geleneksel Kara Abdullah Birliği'ne davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Bektaşi'nin dediği gibi hep bir olun, iri olun, diri olunuz. Bizler evladı Fatiha'nın torunlarıyız. Bizler İstanbul fethedilmeden önce Balkanlara yerleşmiş olan evladı Fatiha'nın torunlarıyız. Hep bir olun, hep böyle nice pikniklerde bir araya gelme vesilesiyle sizlere iyi eğlenceler diyorum. Çok sağ olasın. Hoş gelmişsin sen de. Şimdi yine bizim doktor Yusuf abi sözü vermek istiyorum. Bir küçük bir şehir, yani bizi kanımızı kaynatan, bizi birbirimize bağlayan küçük bir şehir. Yusuf abi buyur.
Şimdi bir tane sizlere şiir okumak istiyorum. Balkanlarda Türk olmak. Bunu yazan Kemallardan, İsperik'ten 1979 doğumlu bir kızımız. 4. sınıf orada bitiriyor. 5. sınıf Ankara Sincan'da devam ediyor. Ve yüksekokulu bitiriyor. Ve onun orada olanlarla dolaylı bir şiir. Balkanlarda Türk olmak. Stranje ötelerinde sert bir rüzgarla geldim dünyaya. Şanım şerefim Türk olmak. Suçum yine aynı Türk olmak. Bir başkadır Balkanlarda Türk olmak ey Anadolu. Kelimenin kırılır acıdan, kalemi kırılır acıdan yazmaya kalksan. Kelimeler dayanmaz, kelimeler yetmez anlatmaya kalksan. Türklük uğruna ne destanlar yazdı Kırceli'de, Deli Orman'da, Tuna'da. Sorsan kimsenin haberi yoktur bunlardan. Oysa yaşıyordu her biri Türk'ün kalp atışlarında. Zor günlerdi ey Anadolu. Çok zor yaşananlar. Kılıç yarasından beterdi. Yüreklere saplanan acılar. Yine de dayandı hepsi Türk'ün çevik yüreği. Ölmeyi denedi de bir türlü bir türlü ben Bulgarım diyemedi. Ne işkenceler çekti, nece şanlı yürekler bir bilsen. Ateş üstünde yürümek mi dersin, kan ter içinde dövülmek mi dersin. Yolda yürürken bir türkü bulundanmışsın, gönülünce para cezası yemişsin. Üstelik onların istediği gibi de giyinmemişsin. Adın ne diye sorduklarında ben Türk'üm diye cevap vermişsin. Bulgar olduğunu iddia ettiklerinde de şiddetle inkar edip zindanlara mahkumlara edilmişsin. Ah Anadolu, bir bilsen nasıl mahrum ettiler bizi ezan sesinden, Ramazan'da davul sesinden, bayramlarda çocukların sevincinden, düğünlerde bir parça müzikisinden, adımızdan, şanlı Türk adımızdan nasıl da mahrum ettiler. Konuşmamızdan tut da kılık kıyafetimize kadar, okunan kitaplardan, dinlenen plaklardan, örf ve adetlerden, ibadetimize kadar karıştılar. Türk olmayı hep yasakladılar. Çünkü korkuyorlardı ey Anadolu, korkuyorlardı Türk'ün şanlı adından. O kadar ki tarihimizi bizden kıskandılar. Türk hiçbir zaman kalmadı onların yalanlarına. Leke sürtmedi hiç altın tarihin sayfalarına. Gurur duydu Fatih Sultan'la Mustafa Kemal Paşa'yla. Geceler boyu bölündü uykuları. Gavurun yarattığı o yok yere sancılarla. Türk hiç yılmadı Anadolu. Türklüğünü son nefesine kadar korudu. O doğduğu günden zaten biliyordu. Şanı şerefi Türk olmak. Suçu yine Türk olmak. İşte Anadolu. Bir destandır Balkanlarda. Karış karış toprağı aralasan, toprak anlatır sana çekilen acılardan. Bir haber verir kaskın emsali eser rüzgardan. Benim adım Türk Anadolu. Bir başkadır Balkanlarda Türk olmak. Bir başkadır Balkanlarda suçlu olmak. Sen bilmezsin. En asıl suçtur bu. Eşi benzeri yoktur dünyada. İşte bu yüzden sakın Bulgar diye hitap etme bana. Çünkü bir sancı çektim ben bilmezsin. Stranjaların çok arkalarında. Çünkü senelerce hasret kaldım ben. Senin şefkat dolu kucağına. Kızdığım bundandır işte sana. Ne zaman ki Bulgar diye hitap ediyorsan bana. Ben Türk olmanın bedelini su gibi içtim. Oralarda kana kana. Şimdi tek isteğim haykırıyorum Türklüğüme. Senin çorak topraklarında bütün çıkana. Ey dünya, ben bir Türk'üm. Bir zamanlar en büyük suçum bu benim. Aynı zamanda içinde yaşattığım ebedi gururumdu. İşte şimdi haykırıyorum sana. Ben bir Türk'üm. Mustafa Kemal'in yolunda. Şehit kanlarıyla yorulmuş hay yıldızın altında. Bir Türk'üm ben. Varım yoğum kalmış stranjaların ardında. Yaşıyorum şimdi gönlümce. Bahar yağmurlarını ıslattığı Anadolu'da. Ben stranja ötelerinde sert esen bir rüzgarlarda geldim dünyaya. Şanım şerefim Türk olmak. Suçlu değilim. Ben hiçbir zaman masumluğumun tek bir simgesi vardır. Benim o da Türk olmak.
Yusuf abi çok teşekkür ederim abi. Şimdi İsmail'a rica edeceğiz müzik, biraz eğlenmek ve hepinize eğlenmeyi tavsiye ederim. Oldu mu amca? Vermesin direnen halini unutup, uyarım yazmışsın iki satır mektup, vermesin direnen halini.
Oh,